KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Kinissuimmik aallakaatitsinerput nangeqqilerparput. Tulliullutik unammisussaapput. Pingasoqeqqanut Norsaq HC Aasianneersut aammalu Akuleriit. Taanna unammineq uani inissinniunnermi pingaaruteqarpallaanngilaq, tassami uku iligiit marluk suli pointeqanngillat, taamaalillutillu aqagu femminngorniunnermi tassa nalunaaqutaq ulloqeqqanut aqagu sapaammi unammeqqittussaallutik, maa taamaammat aqagumut kissassiutitut taaneqarsinnaavoq. Aajukulu Akuleriinni arsartuusussat Michael Andersen, Matti Johansen, Nick Andreasen, Johannes Groth, Aqqanuka Reimer, Frederik Lund Serritslev, Aqqalukkuluk Fontain, Karl Frederik Frederiksen, Nuka Peter Ottosen, Jonas Fleischer, David Pilutaq Sandgren, Inuuteq Isaksen, Reginald Gulager, aammalu Harry Hegelund. Sungiusaasuuvorlu Johannes Groth. Taava Norsaq HC arsaattorissavaat Brian Larsen, Kaka Angubesen, Pituaq Alaufesen, Simon Thorleifsen, Pituaq Reimer, Gert Carlsen, Karl Brandt, Mads Henrik Jakobsen, Ludvig Andersen, Gert Jakob Johansen, Aqalunnguaq Christiansen, Aqissiaq Sandgren, David Brandt kiisalu Aqqalu Nuka Jakobsen, sungiusaasorivaallu David Geisler. Uanilu unamminermi dommeriusussaapput Enok Petersen aammalu Malik Mikaelsen, aqutsisuurissallugu Oluf Josefsen. Aaku piareerluinnarput, luinnalerput unammisussat, tassoorlu oqaatigereeriga aqagumut kissassiutigiinnartussaavaat, taamaammat immaqa oqarsinnaavugut soorunami sukataassapput, kisianni aqagumut immaqa piareersaatitut annermik atortussaavaat, tassami aqagu una unamminissaq femminngorniunneq taanna pingaarneruvoq, ullumi ajugaagaluaraanni aqagu ajorsaraanni immaqa asulersuaq ullumi ajugaasutut oqartoqarsinnaavoq taanna. Asulersuaq. Ja. Suu, tassa una immaqa qanoq nuannisaarnissaq immaqa pingaarneruinnarpoq uani ajoqusertoqannginnissaalu annerusumik. Joo, tassa maannamut soorlu oqaatigiipput Norsaq suli pointinnanngillat, minus 36-ullutik isertitaat, taavalu Akuleriit aamma suli pointinnanngillat, minus 47 isertitaat. Taamaalillutik Norsaq nummer femiupput, Akuleriillu nummer seksiullutik inisseqqanermi. Tassa unamminerup tulliuttoq una assorsuaq qilanaartuutissaqarpoq, aamma isiginnaartut angerlarsimaffissinni isiginnaartuususi qilanaartuutissaqarluarpusi, una pissanganartorujorujussuuvoq unammisussat. Tassani Aqissiamut aammalu Nuummiunut pingaaruteqaqqissaartuuvoq unamminissaq taanna. Nuummiut unammereeraluarput, kisianni apeqqutaagami qanoq ingerlassanersut Aqissiaq Nagdlunguamuulerpata. Taanna pissanganartorujussuuvoq. Norsaq HC arsamik ingerlatsipput. Simon Thorleifsen torrallaavillugu tunineqarluni. Aamma isertilluarpaa Norsaq HC taasaqartillugu. Tassa Norsaq arsariaaseqarami sukkasuumik taamatut piareersimaffiginngikkaanni, unitsinngikkaannilu soorlu uani takuarput qanoq periarfissanik pissarsipallassinnaanersoq, immaqa oqarsinnaavugut Akuleriit suli sininneranni iluatsippaat torrallaavillugu. Karl Frederik Frederiksen. Immaqa tassani aamma junior Karl Frederik Frederiksen nammineq immaqa pulasinnaasimarpasikkaluarpoq. Kisianni soorluuna tuini ippigalugu imatut isertitseraa nerit atorpianngikkai uani unammersuarnermi. Suu, tassa. Pularusunnerusarunarpoq. Frederik Serritslev torrallaavillugu aamma isertippaa. Unammisut naligiissilerlugit. Norsaq HC periarfissarsioqqilerput. Uku Norsakkut pissanganarpoq aamma ukiut tulliuttuni qanoq iligiittut sungiukkiartortigissanersut aammalu malunnarami sungiusarluartarpasikkaluartut kisianni ukua piginnaasat immaqa suli ineriartorteqqitassaallutik aamma iligiittut sungiusimarpasikkaluarput taamaallaat amigaateqalaarlutik suna pinerpoq, unamminerusuuni aamma. Unamminerit, suu. Kisianni aamma soorunami pingaaruteqarnerpaajuvoq unammiuaartarnissaq, ingammik nunanut allanukalaarneri arlaat iligiittut ataatsimoorlutik soorlu takusarparput, Sisimiormiut aamma utoqqasaat ilaa taamaaligajuttorujussuupput aammalu ilai maani soorluuna utoqqasaajunerusut taamaaliorrattartut sineriammi. Suu. Aatsaannguaq pituaqqat aamma torrallaavillugu målmandi qulaatilaannguarlugu lorperlugu isertippaa. Tassa taakku soorlu ukulunnga iligiinnut eqqaasarput Norsakkunni unamminerit tassa amigaataasaramik, suu, ukioq naallugu sungiusaraluarlutik kisianni imatut unammisassaqarnatillu. Immaqalu unammiartornissamut tassa periarfissaqarnatik taamaammat. Suu. Tassa taanna aamma ukua periarfissaatinneqarsinnaanissaat soorunami suliffik apeqqutaasarpoq, kisianni arlaatigut inatsisitigut ullut tallimannguilluunniit ukiumut taakkua ajunngitsorsiassatut tiguneqarsinnaasutut ilaa aningaasatigut innarleerujussuanngikkaluarluni taavalu immikkut isiginiarneqarluni ilaa akuerisaallutik. Tamakkua periarfissat ilaatigut aamma politikkikkut isiginiarneqarsinnaapput kisianni aamma kalluaanissaa taanna ilaa suliffeqarfippassuarnik. Suu. Kisianni timersorneq aamma sorpassuarnut pinaveersaartitsinernut sorpassuarnut ilaa iluaqutaasarami aamma inooriaaserlu aamma tassami. Siammasittorujussuugami eqqarsaatissat timersorneq eqqartuleraanni tamakku tungaatigut. Suu. Qinnissarlu. Pinaveersaartitsinerlu annertuumik. Suu. Aatsaannguaq Gert Jakob Johansen, Norsaq HC-p isertitaasa pingajussaa isertippaa, 3-1-imik siuartillugit. Aamma aana nummer 23. Pissilluarit. Taavalluni isertitsivoq David Brandt. Norsaq HC sisamaqartillugu. Aallartilluartorujussuupput Norsaq HC-kkut uani unamminermi. Suu. Arsartut isersimasut akuleriinni ajunngivikkaluarpoq aamma tassami. Aamma qasujaappallaanngikkaluarlutik. Suu, arlaliup misilittagartut. Suu. Kisianni soorluuna Karl Frederik isiginialaaraanni isersimaannangajaavippoq arsartariaasialu aamma nikippiaraqanoq, appariarpiassanani. Una immaqa inuttaanut ajornartorsiutaanerup tuerlunnini killeqartitsilermat. Ja, kisianni isertitseriarnissamut. Suu, kisianni isersimaannangajattarpoq taarsertillatsiartarpoq annertunerusumilli kisianni arparuusaaginnaavilluni. Aamma ukua akuleriit qasujasuut taamatut timersunngisaannartut taamatut isiginiartikkusunnanngillat aamma ilaqarsinnaapput soorluuna David Pilutaq aamma GSS-imi ilaagaluarpoq aamma sungiusartuartuulluni. Ja. Kisianni immaqa uku arsartuttut atorsinnaasaa GSS-ikkut allat isiginiarnerusimagaat, suna peqqutigerpiarsimassanerpaat. Dommeri taliseq qullarpaa tassa isertitseriartussaassapput. Målimiittoq nummer 12 aallartillualaarpoq. Ludvig Andersen. Pissillualaarikkaluarpoq. David Brandt. Målimiittorli Michael Andersen eqquinnarlugu. Tassa ukua arlallit maani peqatigiiffinni ilaasarput immaqali tassami soorlu taava sungiusarneq aammalu aamma 100 procenternatik aammalu toqqaaganatik taamaammat. Suu. Periarfissaq taamatut iluarpoq. Kuleriinni ilaasinnaallutik. Suu, tassa. Taamaammat aamma amerlanerit periarfissinneqassagamik unammersuarnissamut. Eqqaamavara uanga qanga GM-ertaleqqaaratta inersimasani angunniuteqqaariarluta aali illoqarfitsinni GM-imi holdit puljat marluk arfinilikkaat. Aap, GM-ertarpugut, suu. Taamanikkut holderparpassuupput. 60-ikkunni. Suu. 87-iusoraa GM-eqataaqqaarpunga inersimasani. David Pilutaq Sandgren torrallaavillugu isertillugu Akuleriit isertitaasa aappassaat isertippaa 2-4. Tassa una unammineq pingaaruteqassusaa appasikkami taamaattumik aamma assigiinngitsunik allanik eqqartuillattaalaarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq, assi aamma eqqartugassaqartaqigami, assammik arsartartunut tunngasut. Aamma immaqa oqarsinnaavoq taamanikkut assammik arsarneq immaqa massakkutut inersimatiginnginnami taamanikkullu immaqa tamarmik malinnaasinnaallutik, suu, sungiusarpiartanngikkaluarlutik. Soorunami holdit ilaat pitsaasorujussuusarput kisianni taamanikkut immaqa oqarsinnaavoq ukiukkut assammik arsartartut amerlasarput aasakkut arsartartut taamatut massakkut ajornarnerujussuugami ila tamaasa aallatissallugit. Suu. Ineriartorneq sakkortusinikuugami qujanartumik ineriartorluarluni assammik arsarneq. Straffe. Naa, 3 meteri. 3 meter. Suu, tassa uanga aamma ilaasaleqqaarninninngaanniit 2007-imi ilinninngaanniit kingullerujorujussuuvoq. Kisianni aamma massakkut tungaanut ineriartorneq ersarittorujussuuvoq aamma. Ilaatigut aamma kinguariarfiit. Taakkua naluara uku peqqutaaqataasinnaanersut GSS-ikkut ukiut taama amerlatigisut ajugaasaqattaarnikuuneri holdit allat upperiunnaariartoorneraat imaluunniit sunarpiaq peqqutaasarsimanerpoq kisianni illoqarfinni arlariinni imaattoq ajoraluartumik kinguariaallakkami aamma timersorneq qanoq. Suu. Aamma isikkammi arsaannermi malunnarpoq, amerlapput ilaasartut kisianni aamma pissartanngortitsisartut taakkuunerullutik ila. Suu. Taakku uani amigaataasarami sungiusartuarneq immaqalu aamma sungiusaasoqarniarneq ilaatigut aamma. Sungiusaasoqarniarneq. Ila una sungiusaasuunissaq kajumissutsimik, tassami akissarsiaqaatiginagu sungiusaasuusarmata. Tassani aamma pikkorissut iluatinnartorujussuusarput kisianni aamma piffissaqartuaannannginnami inuit tamarmik suliffiit allallu peqqutaasinnaallutik. Taamaakkami tassa. Ukiunik ingammik kingullerni aamma Kujataaninngaanniit peqataasoqartannginnera angutiginersimasut eqqarsaatigalugu assammik arsarnermi maqaasinartarput tassami siornatigut. Suu. Ukiut tamaasa angusarissaartuaannarnikuummata immaqa tassani aamma sungiusaasussaaleqinerlu arlaatigut patsisaaqataasunut. ilaasimassasoq ilimanarpoq. Suu. Aamma isertitseqqipput. Norsaq HC nummer 8, pingajussaanik Pituaq Reimer. Inissittuaavit. Ja. Tassa nunatsinni nalunngilarput timersullaqqissorpassuaqarpoq. Aamma qularinngilara peqarsimassaaq allarpaalunnik peqataanngitsunik. Qanoq oqassaagut. Aamma tassani immaqa ullutsinni ineriartornermi aamma sunngiffimmi sammisassat amerlasuut qinigassaanerat qanga immaqa timersornerinnangajak sunngiffimmi sammisassaasarami. Suu. Taamaammat aamma tassani timersorneq eqqugaavoq. Håndboldiinnaanngitsoq taama. Suu. Oqartariaqarpugut. Tassa pinngitsaaliisoqarsinnaannginnami aamma. Taamaappoq. Kisianni suliniutigineqarsinnaalluarpoq aamma suliniutigineqartarpoq. Arlaanni pisoqalaartuaannarpoq uku håndboldskolertitsinerit, ukua akutaanikkut angutimmarikkut atorluarneqartarput aamma maani illoqarfimmi soorlu Lars Ole Lyberthikkut Nuka Heilmannikkut allallu håndboldskolertitsisarneri ingerlasarput. Kisianni aamma soorlu soqutiginartarneqarsinnaagami imatut meeqqaniit paani affaa Carsten, Elite Sport Greenlandimi aamma imaattoq sulinikoq. Taanna aamma Carsten Olsen. Ja. Aamma eqqartorpaa soorlu paani affaannanngoriarlugu meeqqat unammisinneqartarnissaat ila uku aqitsut unammersuarneq taamaattunilluunniit ila. Suu. Arlaatigut nuannerunarsarlugu soqutiginarsarneqarsinnaagami ukua qummut isigineqartut atorluarlugit imaattoq landstrænerikujuinnaanngikkaluit kisianni aamma arsartui illoqarfinni immaqa nuannarineqartut arsartut tamakku atorluarneqarsinnaapput. Suu, tassa Islandimi aammalumi Danmarkikkunni taanna atorneqartorujussuuvoq, suu, paanisanimut meeqqanut sungiusarnermilu unamminermilu atortittarlugit taamaattumik meeqqanut arsaq attoqattaaginnaavillugu. Aap. Soqutiginartorujussuulluni aamma immaqa silami aasakkut massakkut Ivigaasaaqqat atulernikuupput arlaatigut aamma taakku atorluarlugit immaqa aamma håndboldi ukioq naallugu timersuutitut taamatut soqutiginarsarneqarsinnaavoq. Tassami. Suu. Arsallaqqikkaanni aamma håndboldillaqqisseriaannaagami håndboldilaaginnarluni. Suu. Massakkut aamma futsali nuannarineqartorujussuugami aamma taanna qularnanngilaq, immaqa timersuutini allani aamma ikilissutaasunut peqqutaaqataavoq kisianni aamma kalaallinut tulluaqigami taanna. Suu, futsali tassa. Timersuutitut. Tassa aamma arsartugittaqaaq kalaallit futsalertartut, maani Inussivimmi aamma qallunaat unamminikuuaat pingasoriarlutigunarpoq. Allaat aamma ajugaallutik. Suu, ajugaallutik. Tassa nunanut allanut sanilliussinnaaneq tassani siuarsarfigissallugu imaattortorujussuugami aamma, orniginartorujussuugami aamma. Qularnanngilaq aamma taanna kattuffinniit isiginiarneqartarsimassasoq aningaasaliiffigineqarusunnera taanna aamma orniginartorujussuulluni. Kisianni assammik arsarneq eqqarsaatigigaanni uanga eqqarsaatigisaqaara Frederik Fredslund. Pingajussaani isertitsivoq. U18, U21-nillu aamma unammiartitsinissaq tassani aamma ukiut qulit tulliuttunut ja, iluaqutaasussaassagami ukua qiviarutsigit, massakkut aamma 30 sinnerlugit ukioqalernikut Angutimmarik, Aqqalu Sørensenikkut, Miilu Rossingikkut, Miki Heilmannikkut, Aamma arnanut sungiusaasartut Limo Petersen allarpassuillu sineriammi eqeersaataarujussuarnikoorpasippoq aammalu kinguneralugu ukiut 15-it tulliuttut taakkuunerullutik inersimasunut aamma appakaannikut. Tassanngaanniit aallaaveqartinneqarsinnaagami aamma. Aningaasat teqqaaginnartuuppata. Ja, taamaappoq. Tassa minutsit 17-inngaalluinnaat unammersut. Aajuku. Akuleriit arfineq-pingasoriaqqallutik siuaqqasut. Norsaq HC arfinileriaqqapput. Norsaq HC periarfissarsiorput, titarnerup killinganut iluatsinngilluinnarpaat. Norsakkut aallartinnerminni siuaqqaannaaveriarlutik massakkut målinik marlunnik Akuleriit siuarput taamaallutik aamma. Time outerpullu aajuna sungiusaasoq Johannes Groth qanoq oqassanersoq tusalaassavarput. Maluga bakkimiitigigukku presseraangama tulanngaannajuttarput. Måleriarsinnaavutit, Riiari måleriarsinnaavutit. Pisariaqanngilaq 3 meter iluanni finteqqaarnissaq. Siusiuk første måleriarlugu. Isinngikkunik sussa. Maannakkut misilittaassaagut. Taava aamma saassussinermi to tungaatigut isolering mand-mand situation. Tassunga killikkaangatta siutsinnit ataasiinnaappat saassuttariaqassaaq. Aamma una misilillaassavarput. Rundgang, bak, bak. Alla isiginnaarpaa qaffanit. Rundgang, bak, bak, så er du alene med ham derovre. Ja. Aqqinikkinama bak, aqqanu. Misilillaartigu. Bak, bak, ila. Tassa eqqartorpaat ukua assersuisut tulanngaannartarmata avataaniit periarfissat isertitseriarnissamut atorluarnerussallugit Akuleriit aamma taanna ilumoorami, Norsaq HC 16-nerminni tulannganerusaramik. Suu. Siuaqattaarfigivallaarnagit taanna atorluarsinnaanerullugu eqqartorpaat. Tassani immaqa ulluni siullerni isaatitsilluarnikoq René Ostermann Akuleriinni atorluarsinnaagaluarpaat ullumikkut ajoquseqqanngitsuuppat taliminik. Tassa måleriaqattaangaatsiarnikuugami aamma qallunaatut taasarparput skudarmi. Ja. Taanna nukiit ujallut. Suu, taamatut. Annernartorujussuusaami aamma taamatut måleriaqattaarnikuulluni. Taamaalisoorluni. Uku peqiffigiseqqaat, ikusiueqqaat, ja, annernalaartuinnaat. Uu, stregit qujanartumik taanna. Qaqutigut aatsaat misigisarparput. Akuleriit nummer 18, Niels Møller Thorleifsen, isertitseqqippoq. Måliluartillugit Akuleriit. Norsaq HC arfinileraaqasut. Tassa soorlu eqqaareeripput ukua unammisut aamma aqagu imminnut unammeqqittussaapput. Suu. Taamaattumik uani unamminermi oqarsinnaavugut suli sukataarujussualinngillat. Sukataarput soorunami kisianni suna tamaat akialugu ajugaanialinngillat. Suu. Aamma pisariaqannginnami aqagu pingaarnerugami unammineq femminngorniunnissaq. Taamaammat Eqalunnguaq sungiusaasuat arsartuutigaluni Norsaq HC-mi taaka soorlu ilimanerpallaanngitsoq isissamaalernera. Aammalu illuatungaani Johannes Groth aamma. Ja. Unammissuteqanngilarluunniit aamma. Isertitseraluarput iluatsinngitsumilli. Taamaalilluni Norsaq HC periarfissarsiorput. Arsarnerat tassa ajunngitsorujussuuvoq, tuniorartarnerat sungiusarluarsimapput. Aajuna aamma torrallaavillugu nummer 10. Norsaq HC-mi Karl Brandt. Talerpuani inissilluarlugu arsaq målimiittoq Michael Andersen periarfissinngilluinnarlugu isertippaa. Norsaq HC isertitaasa arfineq-aappassaat. Tassa taanna qaniarlugu Norsaq HC-p tunioraattarnerat ajunngivippoq malunnarpoq. Suu. Tunisarluartarsimasut. Tassa arlaannik amigaateqalaarneq. Eqqaariikkattut namminerit immaqa. Aamma periarfissaqarnikuunnginnami aatsaat ungasinngitsumi kommunimi kommunimut unammisinnaanerit assersuutigalugu Ilulissanut qanittunnguugaluarpoq kisianni kommunimi kommunimut tamakkua arrangementit aaqqissuussat. Qusaanikuunnginnamik, suu. Suu. Taava aatsaannguaq qanittumi taakkua ammaanneqartut. Tarialuarpaa. Målimiittumilli ajornartorsiutaanngitsumik. Målmandi pississimasuuppat immaqa. Nå. Ja. Aqqutaa tamaat isigigamiuk. Minutsit 21 sinnilaarlugit ingerlareersut immikkoortumi siullermi. Akuleriit siuaqqapput. Quliiluararlutik Norsaq HC arfineq-marlunngooqasut. Titarnerup killianut tunniutaraluarpaat iluatsinngitsoortumik. Kontra iluatsissanerat takussavarput. Aap. Norsaq HC-mi nummer 5. Pituaq Laufesen. Utertitsisoralugu. Arfineq-pingasoqarput. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 15-it amigaataapput muminnissamut. Naligeerujoorniarnerlutik ila. Ila, suu. Aamma unamminerit taamaakkaluartut. Imatut arsartoqarneq ajorami ila asuli. Isersimagaanni sianigineruinnartarpoq kisianni ajugaarusunnut qanoq pigisarpaat. Ja. Aamma. Aamma. Malunnarsissaaq unammineq immaqa naajartuaaleriarpat tamatta naligiinnassagunik sukataaraluttuinnarnissaat qularnanngivippoq. Minutsini marlunni Norsaq HC-miit nummer 7, Simon Thorleifsen, anisinneqarpoq. Titarnerup killinganiittoq ajakkamiuk. Dommerip Enoch Petersenip isigillugit sanianiilluni isigigamiuk. Aqqalukkuluk Fontain. Nå. Driblereerluni. Dribleqqikkami. Aamma Nuka Peter Ottosen, titarnerup killinganut appakaatereersimalluni isertitseriarami. Overtrådt. Minutsialunnguit tassa immikkoortumi siullermi amigaataapput. Norsaq HC suli minutsit ataaseq sekundillu 20. Ataatsimi ikinneruallassapput. Norsaq HC periarfissarsiorput. Minutsini marlunni anisitaaqqallutik Norsaq HC. Simon Thorleifsen soorlu isigaarpallaalaarnerani minutsini marlunni anisitaagami amerlavallaalerlutik. Taakkua takussallattaalaarput uani unammersuarnermi ataasiakkaat taamatut isigaarpallaarlugit paarlaannermi tigulluavippaa. Ludvig Andersen. Arsarluaqattaaqisut aamma unamminerni siullerni. Norsaq HC-p målimiittuat. Iluatsinngitsoorpaat Akuleriit tunioraannartik. Eqqarsaataat ajunngippalukkaluarpoq. Suu. Apuunnera kisimi amigaataalaaginnarami. Målerpassuunngillat. Suu. Massakkut isertinneqartut. Akuleriinnut. Norsaq HC aamma Simon Thorleifsenimut tunniuttualaavillugu. Ajoqeqarujuulluni tassa tamakku nuannersut tunniussat apuinnagassat. Aap, suu. Illuanulliuna saakkaanni. Ja, aana, arriillisinnaanera takusinnaavarput. 9-9 naligiilerput, minutsit tallimat kisimik amigaataalersut. Akunnattuut tunisassaaruppasikkamik. Ja. Iserteriarnerpaa sakkuitsunnguamik. Titarneq. Ja. Tummarneqaqqusaanngitsoq iluaniikkami. Jonas Fleischer. Titarneq iluaniimmat straffertussamik timmingaatsiarpoq, silaannarmiingaatsiarpoq. Suu. Isertitseriaraluartoq. Aajuna straffertoq. Aamma inissilluarlugu. Karl Brandt. Unionermi. Norsaq HC siuartillugu. Målmand killormoorteriarlugu tamaallaat arsaq illuanut inissikkamiuk. 10-9. Norsaq HC-mut. Aammalu isertillugu. Fontain. Sukkasuumik Norsaq HC saassussertapallapput. Taamaallutik. Nummer 57. Aqqalu Nuka Jakobsen. Isertitseriaraluarpoq målilli. Napasua eqquinnarlugu. Sukkasuumik kontramik immaqaluunniit taanna anden bølgemi taasartagaat iluatsikkaluarpaat periarfissangaatsiamik Norsaq HC-miut. Jonas Fleischer, Frederik Saerslev. Aamma inissilluaqalugu isertitseqqippoq. Suullumikkut Frederik Saerslev nummer 6 akulerinni isaatitsilluarpoq. Aammalu David Brandt. Ajunngilluinnartumik ilummut appakaalluarluni pissinnerani pisseqatigiimmikku taamaallaat arsaq nunamut tutsilaarlugu ilummut appakaakkami. Paarineqanngiulluni. 11-11. Minutsit pingasuujunnaartut. Qanormita. Illuarpallaartoq. Ajornaqarpoq. Siumut. Tunniuteriaraluartut Norsaq HC iluatsinngitsoorpaat. Paarlakaallutik. Målini siuaqattaarput. Ja. Tassa soorlu oqaatigiippoq allaqqammat imatut unammineq una pingaaruteqarujussuanngikkaluartoq aqagu imminnut unammeqqittussaammat kisianni assut nuannerput isiginnaarlugit taamatut imminnut akiulluartut. Tassa maannga takusinnaasatsinni René Ostermann Jeremiassen arsartuusinnaannginnami waterboyinngorsimavoq. Ja. 12-11 Akulerinnut. Taanna Frederik Saerslev isertitseqqippoq. Norsaq HC periarfissarsiorput. Kaali Brandt. Aqqaluka Reimer asserneqarluni. Aqqanuka ukiorpaalunni aamma Norsami arsartuni pingaarutilittut aamma inisseqqasarnikuuvoq. Simon Thorleifsen, Norsaq HC-mi saarnagit killinganiittoq isertitseqqippoq. Oqimaattukasiugami. Ja. Aamma taanna. Inissillaqqikkami aamma. Suu. Assaalu aamma magneteqarpasittarlutik. Suu. Arsamut. Taamaalilluni unammisut naligeqqilerput. Tassa ukiorpaalunngorpaa aamma Simon Thorleifsen Norsaq HC-mi unammeqataasarluni. Taamanili immaqa Muusarannguakkut qatanngutaalu Inuujuk aamma Norsamiikkallarmatali Tommikkut sungiusaasuusut aamma. Suu. Peqataasarnikuuvoq. Aamma. David Pilitaq Sandgreen. Sandgreen torrallaavillugu isertitsivoq. Minutsillu 30 qaangiummata dommeri siggarpoq, taamaalillunilu isertitseriaqqaassapput kisianni Norsaq HC Akuleriillu aajukua saavani assersuipput. Ingerlaannaq iserteriartussaavaa. Asserpaallu assersuisut. Taamaalillutik Akuleriit 13-eqarlutik siuaqqapput. Norsaq HC 12-eqarlutik kinguaqqalaartut. Immikkoortup aappaa minutsit 10 missaat qaangiuppat aallartilereerpat. Maani Nuussuimmiit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.